Talibul ilmi, talibur rahmati. Orang yang menuntut ilmu itu adalah orang yang menuntut rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Seseorang atau umat Nabi Muhammad SAW yang pekerjaannya itu menuntut ilmu, yang pekerjaannya itu mutalaah, itu adalah sesuatu yang membanggakan, yang membahagiakan, yang menyenangkan lawan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala Syekh Muhammad Ibrahim Al-Khalwati wala ruhi Sayyid Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samana Madani wala ruhi Syekh Maulana Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari Kalambayan wala ruhi Syekh Syahabuddin Al-Banjari wala ruhi Syekh Nawawi bin Umar Al-Banjari wala ruhi Syekh Jainuddin Azambawah wala ruhi Syekh Ali bin Abdullah Al-Banjari Al-Maqi wala ruhi Syekh Masarwani Abdul Bani Al-Banjari wa khususan li ruhi al-ustaz al-azam ali al-mataqin al-arif billah al-syekh maulana Abi Muhammad Amin Badri wa ila hadratin Nabi al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin rasulillah ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum wa jami' ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ma yutlabu fi Sya'ban al-mu'azzami. I'lam anna Sya'ban al-mukarrami min al-ashhuril mu'azzamati. وهو شهر بركاته مشهورة وخيراته موفورة والتوبة فيه من أعظم الغنائم الصالحة والطاعة فيه من أكبر التاجير الرابحة جعله الله تعالى mudmar az-zamani wa dhumina fihi lit-taibinal amanah. Bermula sesuatu yang dituntut pada bulan Sya'ban yang dibesarkan, yang diagungkan. Ketahuilah olehmu wahai orang-orang yang gemar akan negeri akhirat dan senantiasa menanti dan merindukan akan keampunan Allah dan keberkatan Allah, bahwasanya bulan Sya'ban yang sangat dimuliakan, setengah daripada beberapa bulan-bulan yang diagungkan, yang dibesarkan, dan yaitu bulan Sya'ban. Maka dan yaitu bulan Sya'ban, dan bermula berkahnya masyhuratun, yaitu sangat terkenal, sangat masyhur. Wa khairatuhu, dan kebaikan-kebaikan di bulan Sya'ban itu maufuratun, yaitu sangat labat. Wa taubatu fihi, dan bertaubat di malam nisfu Sya'ban atau di bulan Sya'ban, setengah daripada sebesar-besar ghanimah, keuntungan yang soleh. Dan bermula berbuat taat di malam itu, setengah daripada sebesar-besar perdagangan yang sangat untung. Nah, ini kita sudah insyaallah Jumat mungkin masuk sudah bulan Sya'ban. Bisa juga esok. Apabila 29 bulan Rajab, maka besok hari Kamis kita sudah bulan Sya'ban.
Apabila 30 bulan Rajab, maka kita masuknya sudah yaitu hari Jumat 1 Sya'ban. Nah, apa-apa yang kita mestinya lakukan di bulan Sya'ban ini? Sebenarnya setiap bulan itu adalah bulan yang sangat dimuliakan Allah selama 12 bulan dan ada 4 bulan yang diistimewakan. Termasuk bulan Rajab, bulan Sya'ban, dan bulan Ramadan. Dan yaitu bulan Dzulhijjah juga. Itu adalah bulan yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan di bulan Sya'ban inilah ada mengandung nilai ibadah nang dihiri, yang diingini dan yang dipinta oleh para nabi dan rasul nang dijadikan sebelum nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi 313.000 nabi sebelum nabi kita dijadikan pada malam Lailatul Nisfi Sya'ban dan pada suatu dibukakan hijab, diperlihatkan oleh Allah kepada 300.000 nabi yang bahari itu keistimewaan nabi kita dan keistimewaan malam atau di bulan Sya'ban yang di masa umat nabi kita Nabi Muhammad SAW ini. Dan semuanya para nabi dan rasul itu mengangkat tangan, ya Allah, panjangkanlah umurku dan pertemukanlah di masa umat engkau nabi yang terakhir-akhir zaman, dan jadikanlah aku sebagai umat daripada nabimu yang akhir zaman itu. Karena apa? Karena melihat daripada umat-umat nabi di akhir zaman ini, umat-umat nabi yang di akhir pengakhiran daripada segala umat ini, umat nabi, ternyata ibadah umat Nabi Muhammad ini satu malam atau 1 detik, 1 masa dilakukan oleh umat Nabi Muhammad, ternyata nilainya itu sama lawan yang dilakukan umat-umat Nabi bahari yang berumur sampai 700 tahun. Kayak Nabi Nuh 1000 tahun, Nabi Idris dan seterusnya sampai Nabi Musa. Itu kan umurnya ribuan tahun umur nabinya itu. Dan ibadah mereka yaitu ada yang sampai 700, ada yang sampai ribuan tahun. Tetapi umat Nabi kita Nabi Muhammad ini ya termasuk kita ini. Kita inilah umat Nabi yang di akhir sudah. Tidak ada lagi umat sesudah kita nang ini. Tapi umat kita Nabi Muhammad SAW ini hanya diberi garansi umur yaitu 63 tahun. Garansi kita ini cuma 63 tahun. Bilanya lebih pada 63 tahun itu adalah ada merupakan anugerah fadlullah lawan kita nang lebih daripada berumur 63 tahun. Dan menurut kisah umat Nabi yang sudah berumur di atas 63 tahun, 70, 80 hingga sampai 100 itu Allah sangat malu menyiksa dan menyaksikan dosa kepada umat Nabi yang berumur lebih pada 70-80 tadi. Jadi ada dosa itu ketika dilakukan oleh umat Nabi pada berusia umur 70-80, ketika dosa itu dilakukan kada dicatat langsung dosa itu. Karena itu bonus. Dibiarkan dulu. Misalnya pagi tadi berbuat maksiat, kada langsung ditulis sebagai amal dosa. Dibiarkan dulu 1 sampai kali 12 jam. Ditunggu oleh Allah Ta'ala dan ditunggu oleh malaikat kiraman katibin untuk bertaubat dan bercabut daripada maksiat dosa itu. Dibiarkan.
Dan ternyata sampai 12 jam kada bertaubat dan kada bercabut daripada dosa itu. Masih ditunggu lagi sampai waktu malamnya. Siapa tahu waktu malam lebih-lebih isinya pada sulusul lail, sepertiga malam, umat Nabi Muhammad ini datang kepada Allah, rujuk taubat daripada dosa maksiat itu. Nah, kada ditulis dulu, ditahan oleh malaikat kiraman katibin dosa itu, karena nang melakukan inilah orangnya sudah lebih daripada umur 70 tahun. Karena umurnya nih umur bonus. Nah, istimewanya lagi Bu, orang yang berumur 70 tahun nang ini, apalagi 80, nah ke atas daripada 63 tadi, begitu mengerja amal ibadah yang nilainya istilahnya taat kepada Allah, langsung ditulis pahalanya itu tadi. Saking umat Nabi ini luar biasa. Nah, di dalam bulan Sya'ban inilah, para nabi-nabi dan rasul-rasul bahari ingin menjadi umat Nabi dan hendak beribadah di malam Lailatul Nisfi Sya'ban yang sekejap, yang sebentar itu. Karena nilainya itu luar biasa. Luar biasa. Apalagi misalnya lah nang sudah umur 70 ke atas daripada 70 menemui malam Lailatul Nisfi Sya'ban itu sudah luar biasa. Luar biasa benar-benar, untung luar biasa. Kenapa? Sudah usianya sudah bonus, ditambah lagi itu. Nah, dari sekian nabi yang meminta untuk menjadi umat Nabi Muhammad tadi, 313.000 tadi Bu, hanya satu yang dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu permohonan Nabi Allah Isa alaihissalam. Nabi Allah Isa alaihissalam minta selain daripada sebagai nabi dan rasul, minta untuk menjadi umat Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kaina di akhir zaman, sudah isinya akhir zaman, turun Nabi Allah Isa alaihissalam dari langit turun ke bumi. Nah, di situ Nabi Allah Isa alaihissalam tidak menjadi nabi, tapi berpangkat umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena apa? Kenapa Nabi Isa turun ke bumi nang ini kada sebagai nabi dan rasul, kada bertitel sebagai nabi dan rasul? Kenapa? Karena tidak ada lagi nabi sesudah nabi kita Nabi Muhammad. Maka Nabi Isa ini turun ke bumi, dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu berpredikat diberi jabatan sebagai umat Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu hanya satu Nabi Isa nang dikabulkan sebagai umat Nabi. Kita ini yang betapa luar biasanya bulah. Betapa luar biasanya, cuman kita terkadang ini kada terpikir dan tidak ada terbesit di benak di dalam hati kita sedalam sehari semalaman, bahkan sampai umur nang Tuhan nang ini kada ada terbesit di dalam benak hati kita. Apa Bu nang kada ada terbesit dalam hati kita, dalam puat pikiran kita? Apa? Yaitu betapa syukur alhamdulillahnya, betapa istilahnya anugerahnya aku dijadikan sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan aku kada meminta itu semata-mata itulah diberi anugerah oleh Allah Subhanahu wa taala. Padahal umat-umat lain meminta, tapi kita kada pernah meminta Bu. Allah jadikan kita begitu lahir langsung jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini untungnya. Nah, itu biar kita kada pernah terpikir nang itu. Lawan kita jarang sama sekali hidup ini merasakan bahagia, merasakan bangga, dan merasakan isinya bergembira karena merasa menjadi umat Nabi nang umat pilihan dan umat nang terbaik. Itu jarang kita rasakan itu. Jarang kita rasakan itu. Nang ada di dalam benak hati kita, nang ada di dalam benak pikiran kita
perasaan kita. Nah itu lebih-lebih yaitu membesarkan, mengagungkan dunia. Kita nih boy yang jadi isinya terdinding perasaan itu tadi karena kita kadada berpikir, karena kita terlalu berpikir masalah keduniaan kita, masalah keduniaan kita. Cakai berat kekanakan nih, kekanakan bang boleh belah pola pikir kekanakan nih, pola pikir kekanakan. Hanya bulan Sya'ban, belum lagi Ramadan sudah berpikir hari raya. Anak nukar sandal, anak nukar baju, anak menukar sapida. Belum lagi bulan Sya'ban, Ramadan ini belum. Sudah berpikir hari raya. Maka liwar bang. Bah karena kau dia baik. Belum lagi. Maka cakanya nang istilahnya berpikir hari raya nang itu. Nang istilahnya nang ini nyaman. Nah ada apa? Berpikir hari raya nang hari ini aja gin lah. Nang hari ini aja gin. Ya Allah, hari besokan dicari kemarian ditukarakan duitnya. Kenapa berpikir hari bulan Ramadan kena bulan hari raya? Itu bubuhan kekanakan nah itu. Bubuhan kekanakan. Belum lagi pengumuman libur sekolah sudah baju habis dibuat dalam tas. Jadi sementara menunggu libur itu baju dalam tas kayak dalam penjara di sekolahan nang ini. Kada nyaman-nyaman ke mahadang. Penantian itu adalah sesuatu yang membosankan. Penantian itu adalah sesuatu yang menyakitkan. Apabila ini datang, bahkan kada nyamanan. Itu kita ini lalu nikmat nang ganal itu tadi tertutup. Nikmat nang ganal itu tadi tertutup karena benak pikiran kita itu nah. Ini nang ulun pandir ini pian insyaallah ulun gintarang kayak itu juga rasanya. Belum lagi hari raya sudah mikirkan baju seorang anak buah. Jangan nangisnya memikirkan duitnya itu sudah ada, ini duitnya gin kedada lagi. Yang dipikirkan. Lalu hati kita merasa kada nyaman, lalu perasaan kita kada nyaman, dan jiwa kita kada tenang menjalani hidup nang ini. Karena kada memandang nikmat nang besar itu tadi. Nah ini insyaallah pula. Jadi kurang lebih sehari 2 hari. Bilanya malam hari ini adalah malam terakhir daripada bulan Rajab, insyaallah kita masuk Sya'ban esok. Apabila malam tadi tuh, malam hari ini, malam ini adalah merupakan malam terakhir bulan Sya'ban. Nah esok kita, bulan Rajab esok kita masuk Sya'ban. Walhasil kada berapa hari lagi. Dan ulun lihat pianlah. Ulun lihat lagi sekolah dulu tuh nah. Waktu di Martapura nang itu pian. Apabila masuk bulan Sya'ban. Suasana di Martapura tuh pian lain benar. Yang sangat lain. Begitu masuk bulan Sya'ban nang itu. Apalagi istilahnya ada syair-syair. Marhaban ya Ramadan. Marhaban syahrasiyam. Itu nas'alullah ar-rahman. Kenapa? Nang alat dawam nang itu nah. Nah itu suasananya makin dibacakan itu dilanggar-langgar di musola-musola. Bahkan istilahnya bila anak pengajian buat ibu-ibu dibaca itu syair bulan Sya'ban itu sangat terasa pian suasananya. Mudah ada rasa haru, mudah ada rasa gembira, dan ada juga rasa sedih kalau kada bertemu, kada terdapat di malam nisfu Sya'ban itu. Dan sampai wah ini pian rame bila malam nisfu Sya'ban di Banjar. Pokoknya di daerah Kalimantan Selatan dan yang lain-lainnya juga. Amun di Jawa itu sudahnya di Ampel itu bila malam nisfu Sya'ban. Di Ampel itu kan ada sumur.
Setiap orang datang ziarah pasti mengambil banyu di situ. Kalau di Makkah pada malam Lailatul Nisfi Sya'ban, malaikat Jibril mencibuk banyu di Zamzam itu. Adapun di lain daripada Mekah, setiap sumur di dunia ini pada malam Lailatul Nisfi, khususnya sumur-sumur nang dibuat oleh aulia-aulia Allah. Di Ampel satu, kalau di Martapura nang di bawah pohon kayu kacang. Nang di bawah pohon kayu kacang, nang diulah oleh wali dulu. Nah itu baik, bahasa Banjarnya itu diharu oleh malaikat. Diharu oleh malaikat pada malam Nisfu Sya'ban itu. Nah, jadi luar biasa di malam Nisfu Sya'ban ini. Kalau kita menamuani panjang umur. Ini nah kada tahu ya. Ini kan masih dalam Rajab kalau Sya'ban masih sehari 2 hari. Lailatul Nisfu Sya'ban masih 17 hari lagi. Kada tahu kita nang menamuani kan nang kadakah. Apalagi ini sudah tanda-tanda istilahnya hendak menghadap Allah Ta'ala itu nyata, jelas. Apa tanda-tanda orang yang hendak menghadap Allah Ta'ala yang jelas? Satu, Allah cabut selera makannya. Jadi boy bila kata hendak makan, nah ya sudah tak. Diberi orang daging sapi, dimasaki, masak habang, masak sup, masak rawon, kada dia liur hendak makan. Berarti itu sudah satu, sudah. Nang kedua, dicabut Tuhan kekuatan. Kada tapi berdaya lagi, boy. Kada tapi kuat. Nah itu sudah 2 tanda-tanda hendak menghadap Allah Ta'ala. Nang ketiga, sering dan rancak Allah membuka hati kita, membuka basarah kita, yaitu keaiban-keaiban, kesalahan-kesalahan dosa kita. Nah, jadi bila mbahnu timbul di hati tentang kesalahan, tentang maksiat, dosa-dosa kita, nah itu iya sudah tak. Iya sudah nah itu. Bersiap-siap aja lagi. Cuman amunnya kita istilahnya diberi taufik oleh Allah Ta'ala, hati banyak-banyak gembira aja. Bilanya sudah timbulan nang kayak itu tadi, ciri-ciri orang menghadap Allah Ta'ala tadi, kita boleh senang. Usahakan hati ini gembira. Kita usahakan hati ini isinya bunga dan bangga. Karena apa? Karena bakal, yaitulah bertemu siapa nang memberi makan kita seumur hidup, siapa nang menjamin kita seumur hidup, dan siapa nang mengasihi menyayang kita seumur hidup. Bakal ketemu itu. Ini mohon maaf bolah, sama kita bertahan boy, sama kita bertahan. Ujar guru Bahari, usahakan mati dalam keadaan gembira dan lapang. Jangan sampai jisiden mati dalam keadaan sedih dan sakit. Kenapa mati dalam keadaan sedih dan sakit? Karena memikirkan satu, rumah nang gana tertinggal pacangannya. Itu. 2, duit nang dibuat tilam pacangannya. Lalu ini nah, sakit hati. 3, ini sambil bergaya aja bang boy. Bini aku masih anom bisa belaki pulangnya. Lalu sakit hati. Kan itu dunia, ujar guru Bahari. Kenapa Maria? Nah, itu pasti boy. Bilanya kita dunia. Nah ini sudah pian labaran. Kita sedih. Hanyar kada tapi makan sudah sedih hati. Hanyar awak pina istilahnya, pina berpenyakitan dan pina istilahnya, pina tenaga ini sudah kada kaya anu lagi, semakin sakit hati. Ditambah lagi istilahnya keadaan
macam-macam, lalu hati kita sasar besakit. Lebih-lebih dunia nang ada di sekitar kita itu nang membuat ini pian. Itu okay. Usahakan. Jangan memikir itu. Maka ini pian yamutul mar'u ala ma asya alaih. Mati seseorang itu tergantung pikiran dan hati semasa hidup. Mati seseorang itu tergantung pikiran, hati semasa lagi hidup. Apabila lagi hidupnya sanang, banyak sanangnya hati, banyak nyamannya hati, maka insya Allah mati pun nyaman, sanang juga hati. Di mapa ujar guru bari supaya hati ini sanang, ujar guru bari jangan terlalu memikirkan dunia. Sidin bapandir, ujar sidin jangan terlalu memikirkan dunia. Berarti kita ini ada aja buat memikirkan dunia. Berarti kita ini ada aja memikirkan dunia. Cuma jangan terlalu lalu kita. Maka itu dasar bujur pian. Nang kaya apa aja. Nah, Bu. Padahal sudah di atas sajadah. Amun pian kan bemukana. Amun kaya lalakian bebaju betapih. Di atas sajadah tasbih di tangan. Duduk menghadap kiblat Baitullah. Nah, tapi hati kita kadada di atas sajadah. Kadada di mana? Kadada di dalam semukana, kadada di dalam baju, kadada dalam tapih, kadada dalam kupiah, kadada. Di mana hati kita? Dagangan lah. Wah ini be orang berdagang jangan hendak marapnya bahari lagi. Pundukan gini ini bulan Maretnya. Lagi hanya memunduk 2-3 kali sehari nukar es. Wah ini sekali sehari aja nukar es. Kan jadi nang berdagang es jangan nang hendak kayak bahari lagi. Nah lalu hati nang ini pian. Nang kedua, ini mohon maaf pula. Nang kedua, nah nang mana gawian bahuma kada kayak bahari lagi. Bahari nang itu imbah dikatam sampai mengatam dudi masih aja jadi karong lan benihnya. Nang wayang ini belum lagi isinya kumbinnya bulik sudah habis benih lan karong-karongnya. Jadi hati kita ini kan bilanya memikirkan dunia kada dibampihnya. Kada anunya. Pikirakan aja ujar guru bari jangan talalu. Ini ada ulun pembegayaan pula. Ulun ini ulun garing pian. Jadi ulun ini perlu anak bahagia, perlu anak nyaman kayak itu nah. Hati nang ini ulun dimapak supaya nyaman macam-macam cara. Cuma ulun bilanya nang kayak ini rasa nyaman, rasa bahagia. Amun nang kayak ini amun kayak ulun nih, kan kada ada begawe apa-apa. Jangan mengharap kayak bahari lagi. Sehari 2 kali orang menyaruani. Wayah ini orang bayasinang gin cakanya kawa kada nak ambil giliran dulu. Nang pacangan nukar hayam ni duitnya kadeda. Apalagi bawang larang, minyak larang, gula larang, semuaan larang. Ini ulun bang tapi ya jangan pondokan ya juga jangan mengharap saruan lagi pondokan naik. Ikan bila mengharap saruan aja jangan mengurus awak tak sakit hati. Jadi jangan terlalu memikirkan lagi kita masalah dunia nang ini. Itu memang sudah kayak itulah dunia nang ini. Ad-dunya darul balwa. Selama kita hidup dunia ini ada aja cobaan nang itu, boy. Selama kita hidup di dunia ini ada aja cobaan nang itu. Enggak ada aja nang membuat hati kita kada nyaman, nang membuat perasaan kita kada nyaman, nang membuat jiwa kita kada tenang, ada aja. Cuma jangan terlalu benar kita buat dalam hati dan kita buat dalam pikiran. Nih ulun nih meluapkan nang di hati ulun aja nih. Tahu memimpian kira-kira kada kaya kalau memimpian kira-kira kada. Ada ulun nih meluapkan nang di hati gitu nah. Jangan tapi terlalu dipikirkan benar. Anak buah jangan tapi terlalu dipikirkan benar.
Mulai besokan subuh sampai jam 10 guring aja. Maji kada sekolah kada, jangan ditapi pikirakan. Kenapa memikirakan ini mengharap menjadi ganti seorang? Bisanya pikir. Tegaring-garing memikirakan. 2-3 kali kawan membeli suruh mengaji kada mau datang. Pulang balik maka pulangan yang disuruh gini kasihan takutan menggetar. Datang ke sana. Suruhnya ke sini. Bilang kada mau hawas. Kasihannya membeli bis sepeda motor gegeyugup datang kada ada orang Nah, pojar kawan aku terlibat-libat nih. Suruh membeli. Amun yang itu dipikirkan ke dalam hati. Jadi cucuk boelah terkadang ulun maungut gitu nah adab yang timbul di anu nih. Na ujal Al-Qur'an innama amwalukum wa auladukum fitnah. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Anak, harta itu semuaan gue fitnah. Ujian. Semuaan itu fitnah, ujian. Maka pian berat. Ujian anak ini berat. Berat ujian anak ini. Terkadang orang rugi berdagang kada menangis. Terkadang orang istrinya gagal panen kada menangis. Tapi punya gagal anak bisa menangis. Amunnya gagal anak bisa menangis. Amunnya gagal berdagang bisa kada menangis. Amunnya gagal berhuma jong panen bisa kada menangis. Tapi amunnya gagal anak bisa menangis. Maka ujar guru kan ujar Al-Qur'an innama amwalukum wa auladukum fitnah. Wal baqiyatus shalihatu amal-amal nang kakak nang saleh aja lagi kita itu. Nah nang ini pian kalau kita kada diberi taufik dan hidayah petunjuk di dalam hati nang ini, ada kalanya petunjuk dari guru kita, ada kalanya petunjuk dari kawan kita, ada kalanya petunjuk daripada orang soleh. Nah hanya hati kita pian nyaman menerima nang itu. Anak, harta sudahnya. Ja'alallahu ta'ala mudmarat zamani. Allah menjadikan bulan Sya'ban itu dan di malam nisfu Sya'ban itu adalah perbandaraan zaman. Jadi boy, zaman tahun ini, zaman tahun dudi, zaman tahun dudi dan zaman tahun dudinya itu adalah simpanan tabungan kita yang luar biasa. Tahun tadi kita panjang umur, diberi taufik oleh Allah Ta'ala, kawa kita berjamaah membaca Yasin, beribadat di malam itu adalah satu perbandaraan, satu simpanan lawan kita. Di tahun akan datang ini Allah beri lagi panjang umur dan Allah beri lagi taufik lawan kita, maka bertambah khazanah mudmarah kita, perbandaraan kita bertambah. Dan itulah nang bujur-bujur harta perbandaraan simpanan kita, nang bujur-bujur harta perbandaraan mudmaruz zaman kita itulah. Boy, ada pun nang lain tadi itu tadi. Kada berharap kita mudmaruz zaman. Cuman ya itu tadi boy, taufik nang kita harap. Kalau hidayah, petunjuk hari ini kita semua dapat hidayah dan petunjuk dari Allah melalui daripada seorang aulia Allah, yaitu dalam kitab Kanzun Nazah was Surur. Kanzun Nazah was Surur ini yang mengarang adalah Imam Ghazali, seorang waliullah. Jadi kita hari ini dapat petunjuk dan hidayah dari seorang wali. Namun kita berharap taufik daripada Allah SWT, kawa kita umpat dan melaksanakan nang kita dapat petunjuk nang ini. Pian kalau nya kada ada taufik dari Allah SWT, hari ini mengaji,
dapat petunjuk karena malam nisfu Sa'ban napakah tangka dada atau napakah atau ke hati kita kah tertutup pada terbuka rasa kulir tulak. Nah berarti kita sampai kada kawa menolaki kada tulak, berarti kita kada dapat taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi berharap benar kita, Allahumma inna nas'aluka taubah wal maghfirah wa taufiq wal hidayah wa taufiq wal hidayah wa taufiq wal hidayah wal istiqamah. Saben tahun pulangan istiqamah. Kadang imba tahun ini tahun dia perai istiqamah. Selama istilahnya masih dalam istitoah. Apa itu istitoah, Bu? Masih kawa. Ada karena boy masanya, ada karena masanya umur kita panjang, hidayah ada, taufik ada, tapi istitoah kadada. Artinya kekuatan daya kita ini kadada. Setroka, geringka, maka kada kawa. Maka taufiknya di dalam hati kita melaksanakan ibadah itu tadi. Hidayahnya yang sudah istilahnya dapat petunjuk dan arahan tadi. Nah istitaahnya kita kada kawa menolaki oleh karena usia atau isinya tenaga. Tapi itu boy untung. Orang nang istitaahnya kada ada lagi, kada dana itu inya masih dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala beramal sebagaimana amal nang di masa inya istitaah, masa kuat. Ini piana misalnya kan masih sehat, pahala menuntut ilmu pada ketika gering karena sudah kada kawa lagi berjalan atau apa-apa. Nah itu pian ditulis sebagai amal daripada amal ibadah menuntut ilmu. Ditulis. Jadi kesempatan nang umur nang sehat nang kawa ini itu nilainya luar biasa nah kita. Nilainya luar biasa. Mudmaruz zaman wa dhumina fihi, dan dijamin fihi di bulan Sya'ban atau di malam Lailatun min nisfi Sya'ban itu litaibina bagi orang yang bertaubat al amana akan aman. Dijamin aman buai. Ada yang mengatakan dijamin aman itu insya Allah aman kita daripada mati dalam keadaan su'ul khatimah. Insya Allah dijamin aman kita daripada matinya mati kafir. Dua ini aja bukan yang kita takuti dalam hidup. Dua yang ini aja. Satu, mati dalam su'ul khatimah. Dua, mati dalam keadaan kafir. Dua ini aja yang paling kita takuti. Dan yang dua ini buai, jangankan orang yang kayak kita ini, seorang waliullah pun nang sudah istilahnya pangkatnya tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala, dua nang ditakuti oleh waliullah yang ini. Satu, yaitu mati dalam su'ul khatimah. Dua, mati dalam kafir. Hanya itu baik. Semakin tinggi kewalian seseorang Allah, kedudukan derajatnya di sisi Allah, semakin tinggi kewaliannya, semakin tinggi ketakutannya kepada Allah lawan nang dua nang ini. Semakin tinggi pangkat derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala, cara beratanu menjadi waliul ghaus, wali kutub sudah tinggi pangkat derajat kewalian tadi. Nah, hanya ini yang paling ditakutinya, yaitu adalah satu, mati su'ul khatimah. Dua, mati dalam keadaan kafir. Mati dalam keadaan syirik. Karena ada di antara hamba Allah Ta'ala yang sudah menjadi wali, mati dalam keadaan tidak membawa iman. Contohnya Bal'am bin Bahura Al-Barsiso. Itu
Muridnya aja 70.000 semuaan jadi wali. Mati dalam keadaan strategis yang mengenaskan, mati kafir, hirang awak. Hanya satu. Kenapa? Memusuhi lawan orang waktu itu Nabi Musa. Ada yang mengatakan seorang waliullah. Kira-kira pian ada yang mendengar kisahnya nang itu. Entah pernah kau lembah kisah nang orang lain pian pernah mendengar kada tahu. Hanya satu. Gara-gara dibujuk bini. Bersisok nih gara-gara dibujuk bini. Bal'am bin Ba'khur gara-gara dibujuk bini. Ada seorang pemerintah datang. Pemerintahnya tuh kada muslim, datang lawan Bal'am bin Ba'khur nang ini. Kami nah minta doa lawan pian. Pian istilahnya diberi Allah Ismul A'zam, mustajab doa. Doakan kami, mudahan kami menang berperang melawan orang muslim. Ujar Bal'am Ba'khur ini kada kawa aku mendoakan itu. Kada kawa. Mohon maaf aja kada kawa. 2 kali mendatangi ditolak. Kada mau. Nang terakhir pada ketika Bal'am bin Ba'khur ini beribadat, datang ke wadah bininya menemui diketuk. Membukai lawang nang bini. Dibuka dan bertamu dengan duduk sopan dan santun dan tata krama. Lalu nang ini nah membujuk bersuara, "Wahai bini Bal'am bin Ba'khur, kami minta satu lawan sampian. Tolong istilahnya pian sampaikan lawan laki pian, sampaikan lawan istilahnya laki pian. Doakan kami kita aja. Dan ini bukan hadiah, bukan istilahnya mahar dan bukan apa. Hanya inilah yang kami bisa istilahnya ada sedikit. Dan ini bukan nilai sesuatu yang ada artinya. Dan ini adalah nilai daripada istilahnya kami rasa berhutang budi dan terima kasih gitu. Ditinggali ya. Kenapa ditinggali? Dirham dan dinar. Nggih jar bininya. Karena ulun sampaikan lawan laki ulun bilanya tontong beribadat. Lalu diambil oleh bini Bal'am bin Ba'khur tadi dirham dan dinar tadi. Imbah tontong beribadat. Nah lalu beparak. Oh abahnya. Tadi ada orang datang abahnya. Bagus benar bepandir. Sopan benar bepandir. Lembut benar bepandir. Minta tolong, minta itu bang, minta doakan. Ada bang abahnya itu nah meninggali lawan asan kita jar. Nang bini ini napakah? Memang itu istilah perjalanan dan sebagai istilahnya mau'izah lawan kita nang itu cerita nang itu. Tergiur lawan dunia tadi, tergiur lawan dirham, tergiur lawan dinar. Dibujuk. Ada satu masanya membujuk nang pas tepat waktunya. Nah, hakun Bal'am bin Ba'khur. Mendoakan mengangkat tangan. Sekali isinya mendoakan mengangkat tangan, walhamdulillah. Doanya sebatik aja dan itu kada boleh disampaikan. Sekali perang haro manang. Sekali manang melawan orang muslim tadi, orang kafir tadi manang melawan orang muslim tadi. Nah, seketika itu aja Bal'am bin Ba'khur mati dalam keadaan mengenaskan. Kada kau mengucap la ilaha illallah ilat tajulur. Karena mendoakan orang muslim binasa. Jadi hati-hati. Padahal sudah jadi wali. Apalagi nang kayak kita ini. Nah itu sangat
Ay, hati-hati dan sangat isinya ditakuti mati dalam su'ul khatimah atau mati dalam keadaan kafir. Malam tadi ulun cakan ulun pian kau bersuara lagi nah di wadah pasekol hadi itu cakannya kau ulun sampaikan nak ulun sampaikan pian malam tadi. Dan yang ini terkadang ada warga curhat lawan ulun kayak itu nah. Nang masalah bedukun-dukun nih wah ini nah. Apalagi nang wah ini gawian sakit. Pohon belimbing ditakuni. Berapa nomor nang pecahan keluar. Orang kada tapi pintar, orang kada pintar ditakuni. Kan amun orang pintar apa nak orang kada pintar. Sudahnya nang pinanang gagilaan sesadang gagilaan nang itu dibujuk-bujuki. Sudahnya nang bedukun-dukun nang inilah. Ulun bae pian nang ya kita nang hadir ini barang nah jangan nah. Kita nang hadir ini barang jangan. Pian tahulah dukun nang ini bo. Satu dukun ini buai menjerumuskan kita. Dua dukun nang ini memperdaya kita. Tiga dukun nang ini mengadu domba kita. Empat terakhir dukun ini menyesatkan kita. Sampai-sampai kita sasat daripada jalan Islam nang diridhoi Tuhan. Kalau memang boy istilahnya ada kesusahan, ada nang apakah? Ujar Nabi, apabila ikam susah, payah, sakit benar ada kesusahan. Ujar Nabi, badiru ila shalah, segera ikam sembahyang. Sembahyang 2 rakaat. Sembahyang apa? Sembahyang hajat. Bawa sembahyang hajat. Tapi amun perasa ulun bola, ini ulun pang tapi nya kita ini buat kada makam dan duduk di situ. Kalau makam orang soleh, kalau makam orang nang imannya kuat lawan Allah Ta'ala, inya dibawa sembahyang dan dibawa berzikir nang itu langsung hilang masalah itu tadi. Ada kita ini pian semakin berzikir la ilaha illallah semakin bebangat. Nah, jadi aminim ulun aja bang. Semakin dibawa sembahyang pula. Mohon maaf pula. Nah ini misalnya kan ada problem, ada prahara nih. Napang jauh ujar tuan guru bilanya dan apa-apa dibawa sembahyang lohai. Dibawa sembahyang nangai. Lalu sembahyang. Allahu Akbar. Kalau kau baca Fatihah menangis saja. Bebangat di hati yang ini. Bebangat. Nah, juana imbah tuntung salam. Sujudnya assalamualaikum. Nah, menangis saja. Ada karuan. Karena kita bukan makamnya nang itu. Malah timbul. Yang dia problem di hati yang ini. Amun para saulun lah. Orang nang kayak kita nih datang ke kayak orang soleh. Minta pendapat lawan orang soleh. Minta saran lawan orang soleh. Minta arahan lan orang soleh, minta doakan lan sidin, insya Allah selesai hati kita. Insya Allah selesai jiwa kita. Dan insya Allah istilahnya damai. Walaupun problem itu ada, walaupun kemelut itu ada, walaupun perahara itu masih membelit dan menimpa, tetapi jiwa kita ini buai, tetapi hati kita dan kolab puat kita ini nyaman menjalani. Karena kita lain orang makam nang itu tadi. Anak kalau Al-Quran kan kayak ini. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Kalau bahasa kitanya cuy kamu perhatikan. Bahwasanya dengan mengingat Allah, dengan menyebut Allah bi dzikrillah tatma'innul qulub, menenangkan, menenteramkan hati. Itu kada salah. Benar Al-Quran mengatakan. Nah itu orang nang makamnya luar biasa. Kedudukannya lawan Allah. Inya sekali. La
ilaha illallah. Bukan hanya prahara dan istilahnya bala 70.000 di awakna, dosa nang 70.000 gini hilang. Karena orangnya itu adalah makamnya di sisi Allah luar biasa. Ada nang kayak kita nang ini, ya ada juga. Cuman makamnya ada kita ini makam musahabah. Artinya bersahabat, berdekat, bersahabat. Lawan orang nang arif billah, lawan orang-orang nang soleh itu tadi. Nah itu bu. Man awada nafsahu fihi bil ijtihadi. Orang yang membiasakan dirinya fihi pada bulannya itu tadi bil ijtihadi dengan bersungguh-sungguh. Nah ini pula kita biasakan diri kita. Di sini kan ijtihad behimat buai. Bersungguh-sungguh. Kadang hanya sebatas istilahnya aja. Behimat kita bersungguh-sungguh berjuang untuk menenangkan jiwa itu tadi, untuk menenangkan hati, dan lebih-lebih mempersiapkan untuk beribadah. Wa faza fi ramadhana bi husnil i'tiyadi, dan beruntunglah di bulan Ramadan bi husnil i'tiyadi dengan bagus persiapan. Nah, jadi mulai di bulan Sya'ban ini kita yaitu bersihkan jiwa kita, bersihkan hati kita, dan bersihkan segala kemalut kita. Nah itu tadi baik. Beparak lawan orang soleh, insya Allah kita ada ketenangan dan ada kedamaian jiwa kita. Itu. Ulun ini gin pianlah mencari juga tempat untuk meneduhkan hati ini. Di antaranya itu Pak, kan guru-guru. Kama dzakarna wa huwa syahrun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, yaitu bulan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kama dzakarna fil hadithi, sebagaimana mendatang pada di hadis al-mari yang telah lewat biqaulihi dengan perkataannya wa sya'banu syahri, bermula Sya'ban itu adalah bulanku, ujar Nabi. Wa syuqa fihil qamaru li Rasulillah sallam, dan dibelah bulan di bulan Sya'ban itu di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena ada buah di sini kisahnya, kisah nang orang nang kada mendapat keampunan di malam Lailatun min nisfi Sya'ban tadi. Itu. Kalau bina kada sampai karena kita lah ulun kutip bedahulu buena. Di antaranya tadi itu nang beberapa nang ini ulun hendak mencurhatkan tuh. Cuman ada dimasuk dalam kitabnya di antaranya. Yaitu tadi kita mulai detik hari ini sampai masuk bulan Sya'ban karena sampai malam nisfu Sya'ban. Nah ini pula usahakan boy. Jangan sekali-sekali kita berdukun-dukun. Karena di malam nisfu Sya'ban itu kita kada dapat keampunan. Nggih, jangan berdukun-dukun. Kalau itu tadi ulun nang banyak menerima istilahnya informasi nang ini, nang banyak menerima istilahnya nang curhat dari kekawanan warga nang ini. Nah itu masalah nang itu tadi Bang, berapa nomor tugil. Bapak apa? Pian cakanya dukun gitu tahu inya kada perlu madakan inya seorang nang inya dukun tuh mencari duit juga. Dukun tuh mencari duit juga, cakanya inya tahu inya seorang yang menukar. Hah? Sudah memberi dukun gula sekilo, wadai sebungkus, teh sebungkus. Gula berapa ini? 18.000. Teh sebungkus berapa? 5.023. Wadai sebungkus 12.000, 27.000.
Sudah memberi nang itu menukar luput pulangan. Di mabanang ano. Nang diira di akhir nang ini. Nah itu tadi ada 4 dukun nang ini buai. 1 inya memperdaya kita. Tak perdaya kita. 2. Kenapa 2, Bu? Kadang tak ilham 2 tadi nah. Selain dari pemberdayaan apa? Menjerumuskan kita. Kita terjerumus dalam sesuatu nang pokoknya terjerumus tadi, Pang. 3, memprovokasi madu domba. Cula tipian. Cula te. Malam pabilang itu aku berkisahannya dilanggar pabila lah. Gara-gara dukun, Bo. Bedang sanak bakal lahi. Bakal keluarga bakal lahi. Bajiran bakal lahi. Betetangga bakal lahi. Kenapa ujar dukun? Ini kan madu asah. Dukun ini buat provokator. Dukun ini orang adu asah. Dukun ini orang adu domba. Dukun ini orang namimah. Ikam tahulah. Nang mana nang berdagang nih. Ikam nang jadi dagangan wah ini pina sakit jualannya pina kereta payo to. Kalau dia ndak orang pembenci. Nang mandaki pembenci nikam kalau ikam nah kada jauh jualan nikam cucuk pulangan. Orang nang parak disariki. Orang nang parak dimusuhi. Curiga dan mencuriga. Apalagi misalnya ada sama profesi gawian. Imbah itu pulangan nang ini nih. Ini nang profesinya berdagang, ada nang ini nang kada ada napa-napa, tangpe napa penyakitan na awak, betis ampe lintohot ampe burit nang sakit. Imbah burit sakit, parot pulangan sakit. Kada sing ampehan penyakit nang ini datang kepada dukun. Ikam tahulah jadi penyakit gini, kalau ikam dipaulah orang. Dipaulah orang. Itu bahasa Banjar, Bu, dipaulah. Kalau bahasa Jawa apa, Bu? Disantet. Ikam gini disantet tahulah. Tuh nah, di kuburan sana orang menyantet di hendak dia situ. Ini orang nang kada baik lawan ikam. Maka cucuk kebetulan juga ada tetangga nang tapahwa lawan kita. Kada baik lalu mencuriga ke sana jadinya. Sampai-sampai bakal lahian. Inya diadu dombanya kita dukun nang ini. 1 istilahnya memperdaya kita, tak daya kita. 2 istilahnya terjerumus kita. 3 diadu dombanya, diadu asahnya kita, namimahnya. Yang keempat, nang keempat Bu, ini nang berat buai. Nang keempat, kita datang kepada dukun, cuman datang kepada dukun, Bu. Datang kepada dukun aja, boleh ke rumah. 40 hari amal ibadah kita kada diterima, buai. 40 hari amal kita kada diterima, baik nang wajib maupun nang sunat. Kada diterima Tuhan, baik nang wajib maupun nang sunat. Nang terakhirnya ada 2 aja. Apabila kita datang kepada dukun, lalu kita percaya nang ujar dukun itu nang percaya. Apalagi dijadikan iktikat lawan kita. Apabila mati buat kada mati Islam. Mati kafir. Artinya mati dalam keadaan syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan itu. Ya malam tadi tipian jangannya nang ulun kau bersuara dia dapat sekolah di itu ulun sampaikan. Ada nang beberapa malam itu nah sempat ya ulun kisahkannya juga. Nah itu ulun kada paham juga, kada bisa pikir juga nah. Yaitu kada paham, kada bisa pikir juga. Bahuma nang sudah sakit, cakap ditukarkan ubat. Nukar ubat samprot. Asal menyamprot pohman pada nang kedukun tadi membawa gula 1 kilo, teh sebungkus, wadai sebuting. Ditukarkan pulang ketugil luput. Cakap ditukarkan ke ubat, disamprot, baik bani. Amunya panen jadi duit. Ketimbang nang itu tadi.
Maka ulun nang lebih kada nyaman nang ini, buailah nang lebih kada nyaman nang ini nah. Enggak apalagi misalnya orangnya nang itu, tapi semuaan ulun kada berpihak. Warga kita di Tirusan nang ini, blok di kiri sampai pokoknya seluruhnya nih, ulun kada berpihak bae. Nang kaya berkeluarga sudah bisa kisah. Kaya berkeluarga datang ini, maka pelangana menangis-nangis. Bapak nih guru wayah ini di rumah pinamanya nyari. Naik ke rumah tengah malam jam 2, jam 1, jam 2. Ujar, Oma ulun pian, hendak menangis di depan Sidin Supan juga ulun. Gini nah sakit hati ulun juga pian asa maras kita nah. Sakit hati. Bapak apa? Duit anak nukar ubat gue di Zulasa nukar tugil. Di apa nang ini bu? Cucuk pulangan dukunnya ada juga kita di sini. Dukunnya ada juga. Ulun gak menyambat dukunnya nah. Akun. Ulun nang ini nah itu nafian akhirnya ulun ge sampai jam 1, jam 2 kada guring mata pian. Kasiannya julun lah. Anak mau tangi nih menjulung duit kada ada lagi berduit menukarakan ubat. Cak ada duitnya dijulungnya nukar ubat. Iya pernah sambil memusut don kekamban kasihan menangis. Abahnya guru aja. Jangan percaya lawan dukun buah. Jangan percaya lawan dukun. Berdoa berhimat, berusaha cangkal-cangkal. Berdoa berhimat, usahanya rajin-rajin. Insyaallah, innallaha la yughayyiru ma bi anfusihim hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah kada merubah nasib seseorang nang itu kecuali seseorang itu merubah nasibnya. Artinya kita disuruh berusaha. Usaha kita ada dua, satu berdoa, nang kedua istilahnya begawi. Jangan kita berusaha berpercaya lawan dukun. Kecewa, terjerumus dan macam-macam. Gitu. Nang kisah rumah tangga kada kebaikan. Nang kisah istilahnya itu tadi nang berdagang, nang apa macam, nang berpenyakit macam itu nah. Itu bilanya dibawa ke dukun sudah pasti sudah. Selain daripada awak jasad kita ini sakit, ditambah hati pikiran kita pelangan sakit. Kenapa? Nah itu tadi mencuriga, menyangka-nyangka, bemalaman pilik mata bahasa Banjarnya karena mau guring, memikirkan nang ujar dukun ini tadi nih, diperbuat si anu, dipaulah, disantet, akhirnya kada bertambah penyakit. Itu. Nah di malam nisfu Sa'ban, di bulan Sa'ban ini kita buah jangan ada itu, jangan dilakukan itu di bulan Sa'ban. Fa'akthiru minas salati alaihi ayyuhal ikhwani fi kullil azmani. Maka perbanyaklah olehmu minas salati alaihi, daripada berselawat atas Nabi, alaihi atas Nabi, atau atas bulan nisfu, atas bulan Sa'ban tadi. Ayyuhal ikhwani, wahai saudara-saudaraku, fi kullil azmani, di setiap zaman masa. Nah ini bu, banyakin baca salawat aja sudah buah. Banyakin baca salawat, itu aja sudah. Banyakin baca salawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Banyakin yang itu aja sudah buah. Sallallahu ala Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kapan dan di mana aja duduk, sekalipun dalam keadaan haid, boleh kada apa-apa? Boleh. Sekalipun dalam keadaan haid, kada apa-apa? Boleh. Membaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, sallallahu ala Muhammad itu. Lebih-lebih pula membaca salawat yang itu berjamaah.
Apalagi pulangan selain daripada membaca salawatnya berjamaah, ditambahi dia pulangan alat nang menyejukkan hati, benda-benda nang menyejukkan hati, nang menggembirikan, nang menyenangkan hati, yaitu betarbangan. Nah, jadi baca salawat dibanyaki, berjamaah kalanya bisa, dan ditambahi dengan alat nang menyenangkan hati, nang menggembirakan hati, yaitu betarbangan. Insya Allah itu baik. Nyaman nah itu. Sudah nyaman nah itu. Nah, lawan kayak ini bulan ini menyangkut nih. Di sini kan disuruh baca salawat nih. Fa'aktiru minas salati alaihi ayyuhal ikhwani fi kulli azmani. Banyak-banyaklah kamu membaca salawat di bulan Sa'ban, wahai saudara-saudaraku, fi kullil azmani, di setiap zaman. Khususan fi syahri nabiyikum Sa'bana, khusus di bulan Nabi kamu, yaitu di bulan Sa'ban. Nah, mulai istilahnya isuk Kamis, hari Jumat pian maulidan nih. Dan itu insya Allah masuk Sa'ban, boy. Jumat ini yakin sudah itu kita masuk Sa'ban. Jumat, hari Jumat, kalau isuk kan masih mantara hari Kamis. Jumat itu sudah masuk Sa'ban. Nah, mulai boy, dibanyaki salawatnya di bulan Sa'ban itu, dibanyaki salawatnya. Ya Rabbi salli ala Muhammad asyrafi badrin fil kauni asyraq. Ditambahi lagi lawan nang napa nang itu? Nang sebenarnya kan 2 buting tah. Jadi dibanyakin nang itu. Lalu berbanyak salawatnya. Cuma pulangan dilihat ya waktunya. Amunya membanyaki salawatnya, bulik orang bang datang ke rumah. Napang ujar guru jadi majelis, ujar guru di majelis bulan Sa'ban, bulan Nabi, disuruh membanyaki salawat, berhimat, kada ingat di diri lagi. Sekali bulik, maghrib hari, napa ada laki datang di pohomaan, menjaga burung, karing butuh rakungan. Kejadian bahagia burung, banyu kadada, kopi kadada, teh kadada, ya nang dijambal laki di kepala tuh. Dan akhirnya guru jadi sasaran, disuruh memperbanyak salawat. Jadi dihitung-hitung juga waktunya, amun anak banyak salawatnya, datang songsungi, imbas sembahyang Jumat, orang sembahyang Jumat setengah jam sesudah itu datangannya lagi, mulai imbah asar satu umat ampih. Imbah asar satu umat ampih, jam asar kan jam 3:30. Makanan setengah jam ampihan, jam 4 boleh. Sempat bemasak, sempat menyediakan abahnya, sempat menyediakan istilahnya apa nang hendak di abahnya, sempat. Banyaki sholawat. Itu. Kekanakan yang menyalu kita lah, malam ini kada kau pulang nam baca dalail lah. Iya, kada ditulaki saruan di apa yo. Sudah kadung bemasak guru ejar, sudah kadung bagi tunjukan. Malamnya malam Kamis, amun pian kada datang kayak apa? Nggih. Padahal kami sini bilanya malam Kamis pian baca dalail. Bilanya datang, bilanya malam Kamis kami baca dalail. Sudah kadung berbagi tunjukan, berbagi istilahnya basaruan baundangan malam Kamis. Nah itu padahal membaca dalailul khairat. Wa fi lailatin nisfihi, dan di malam nisfu Sa'ban, tuqsamu ajalul ubadi, dibagi ajal seorang hamba. Wayuh kamu fiha, dan dihukumkan padanya al-qurbu, termasuk orang yang muqarrabin, dekat, wal ibadi, dan menjadi ibadah. Nah, jazidin khususnya lagi buai di malam Lailatun min nisfi Sa'ban. Karena di malam nisfu Sa'ban itu
Di situ ada pembahagian ajal. Cakanya rezeki kita berapa, cakanya umur kita sahapa, cakanya istilahnya nasib kita seberapa. Itu di malam itu baik ditentukan. Dan pada malam itu adalah orang babagi-bagi, babagi rezeki, babagi umur, babagi istilahnya taufik dan hidayah. Pada malam itu baik dibagi. Ayo kita mengambil. Nah kayak ini boleh logikanya. Siapa-siapa nih nang ini nah, nang ada mendapat bantuan pemerintah. Baik itu bantuan PKH atau bantuan apa. Nah kan diumumkan nih, biasanya irtinya atau siapanya nang mau makan. Bu, sing bantuan PKH mengke bu tanggal 30. Diumumkan tanggal 30. Tanggal 30 sampian pendet bantuane. Pian datang ada? Datang tanggal 30 gitu. Enggak besungsung lagi. Orang mau makan jam 8. Orang mau makan jam 9. Bantuan itu dibagi. Pian jam 7 sudah berjalan mulai rumah. Jam 8 membagi. Kenapa? Karena mendengar isinya ada orang berbagi bantuan. Ada ini buana diumumkan oleh seorang aulia Allah Ta'ala dan diumumkan oleh Nabi kita Nabi Muhammad SAW melalui hadis bahwasanya di malam nisfu Sya'ban itu Allah membagi-bagi rezeki dan membagi-bagi ajal. Tinggal kita aja lagi mengambil kadanya di malam nisfu Sya'ban itu mengambil rezeki lawan ajal. Nah, Allah nang memberi, nang tukang bagi siapa, Bu? Nang tukang bagi Rasulullah. Nang memberi Allah, nang tukang bagi Rasulullah. Pian waktu mengambil bantuan itu biasanya memarakin yang mana, Bu? Memarakin yang mana? Memarakin yang tukang memarakin yang tukang bagi? Memarakin yang mencatat kah? Memarakin yang membagi kah? Memarakin yang membagi. Siapa nang membagi bungkusannya nang itu nang pian paraki. Apabila pian parak terdahulu dan mungkin bisa banyak dapatnya karena pian parak lo nang membagi. Nah nang membagi di malam nisfu Sya'ban itu boy, nang membagi rezeki, nang membagi ajal. Itu di malam nisfu Sya'ban itu nang membagi adalah Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu nang membaginya buai. Jadi kita memaraki Nabi nang membagi nang ini mulai apabila? Ya mulai bulan Sya'ban ni dah. Mulai Jumat esok tu nah. Banyak kita membaca salawat memaraki Nabi supaya di malam nisfu Sya'ban karena banyak kita dapat bahagiannya di malam nisfu Sya'ban itu. Nah, cuman yang kita harap benar pula di malam nisfu Sya'ban yang kita harap benar bahagian keampunan dosa. Ampun rezeki yang itu sudah dijamin Tuhan. Selama kita ini masih hidup ada aja rezeki kita. Pasti yang itu pasti masalah rezeki dijamin Tuhan sudah. Cuma yang kita harap buai, yang kita pinta benar bahagian kita di malam nisfu Sya'ban itu bahagian diampuni Tuhan dosa-dosa kita dan kesalahan-kesalahan kita. Pianalah nang ujarulun rezeki kita pasti dijamin. Nih di sini nah. Kayak nih Mbah Wakijo nih. Mbah Wakijo nih. Pian selawase ditinggalkan Mbah berapa tahun dah? 8 tahun, berapa tahun pian nang kada begawi lagi? Nang kada nyawa, kada napa-napa lagi. Malah pian nyaman wah ini pada dahulu. Dahulu pian bertanam, menajak seorang. Angge makan rezeki. Selawas kada ada mbah lanang, pian kalau makan aja, baju tapi pakaian cukup. Kenapa? Itu dijamin Tuhan sudah rezeki. Dijamin Tuhan rezeki. Dijamin Tuhan rezeki. Ini kayak mbah nih, nah kayak mbah Siban nih.
Hah, pian berapa tahun bah kada begawe lagi mbah. Artinya kada ada menayang. Bahari kan sini menanam sayur, kano kerawila, macam-macam tarung no hibak di galangan ini 200 meter sepanjang rai. Hah, wah ini pian kada begawe makan aja kalau belanja aja, berduit aja. Karena rezeki itu sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa lagi ada di antaranya nang ini nih? Ada aja yang dimakan, ada aja yang dipakai dan karena rezeki itu dijamin. Cuma nang kita harap buah, nang kita harap, nang kita pinta benar bahagian kita di malam nisfu Sa'ban itu mendapat bahagian nang diampuni Tuhan. Bahari kada sembahyang diampuni Tuhan. Bahari kada puasa diampuni Tuhan. Bahari ada kesalahan macam-macam diampuni Tuhan. Lebih-lebih kesalahan kita bahari lawan makhluk sesama manusia nang ini. Nang kita sampai ini kada kau minta ampun lawan makhluk nang itu. Nang sampai wahini kita kada kau minta ampun lawan makhluk nang itu, kita minta lawan Allah Ta'ala di malam nisfu Sa'ban itu agar mendapat bahagian dosa diampuni. Baik dosa nang terhadap Allah maupun dosa nang terhadap makhluk. Kita minta nang itu agar diampuni dan kita mendapat bahagian nang itu. Nah, nang itu nang kita pinta di malam nisfu Sa'ban. Amun masalah rezeki sudah dijamin. Ajal kita sudah ditentukan. Sekian tahun umur kita. Kenapa jadi pasti sudah ajal kita ditentukan? Karena kada ada nang kada matinya. Pasti mati ajal nang itu. Ajal dan rezeki itu sudah dipastikan. Cuma kita diampuni lawan kadanya ini nang kada tahu lagi. Nah, nang kada tahu inilah nang kita pinta agar kita mendapat bahagian diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala daripada dosa kesalahan. Bu, lebih-lebih buat dosa kita lawan umma, lawan abah. Kita mengharap dan minta bahagian dosa kita lawan umma, lawan abah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebelum malam nisfu Sa'ban kaina, nah ziarah buat ke kubur. Beilang ke kubur orang tua, amun orang tua itu istilahnya kalau diilangi kubur-kuburnya itu. Amunnya kada kawa diilangi, artinya kan ada kalanya jauh benar, ada kalanya kita sudah uzur benar kada kawa mengilangi lawan orang tua kubur nang itu. Nah, sebelum masuk malam nisfu Sa'ban nang itu boy, nah berdoa. Biar aja kita doanya Rabbighfirli wali walidayya, Rabbighfirli wali walidayya, Rabbighfirli wali walidayya. Kalau nyabian bisa kau menyambung Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Kalau pang kada hafal membaca doa arwah, kada hafal doa haul, kada hafal. Nang itu doa nang lawan kuitan nang hibat benar. Nah, jadi sebelum malam nisfu Sa'ban minta ampun kita lawan kuitan kita dan berharap di malam nisfu Sa'ban itu mendapat bahagian dosa nang diampuni. Khususnya dosa kita lawan umma, lawan abah. Bilanya kita pianlah biris lawan umma, lawan abah, insya Allah hidup kita lurus, nyaman. Insya Allah lurus, nyaman. Ulun rancak berkisah, baik nang sesama duduk maupun nang istilahnya ada pas kebetulan nang diminta berceramah atau tausiah nasihat nang itu. Nah, khususnya kita di sini, hati-hati. Napa yang hati-hati? Umma lawan abah kada gegempangan membuka hutan di sini. Nah, ulun tahu persis. Kenapa jadi ulun tahu persis? Umma lawan abah di sini berhimmat membuka hutan tu nah. Baharing itu. Ingatlah pian bo. Lawan gergaji. Imbah itu dibuat ke sungai, dibawakan ke rai, dilarut lawan tank, lawan apa? Lawan paring. Sampai di pinggir sungai, nah ditarik lawan tali. Nah, malam-malam jam 2 siang hari, ulun ingat benar. Nah, ulun datang kepada orang nang bola kayu tuh. Napa? Berjual is. Entah ingat kadanya bubuan Banyumas rajin ulun menjual is. Orang betungke kayu. Dia gada gegampangan itu pian. Nang wayah ini napa umanya kayak ini.
nang wayah ini nih, termasuk ulun. Ah, termasuk pian kan, abah nih, nang membuka dulu, hati-hati nang itu. Peninggalan Sidin. Sidin sudah sakit di dunia, jangan saya disakiti di akhirat lagi. Sidin sudah sakit di dunia, jangan disakiti di akhirat. Didoakan Sidin, dihauli Sidin, diarwahi Sidin. Adapun tanah tuh kalau dikirim makan Sidin. Nang berapa Sidin tinggal kalau dikirim makan. Nang kalau dikirim makan itu doa. Karena Minggu Dudi sambungannya, ini hari ini gini aja namanya Minggu Dudi karena sambungannya. Ini ulunah sangat anu juga, di wadah kita gini pian ada pahaman-pahaman, aliran-aliran nang kada mau berarwah, nang kada mau batahlil, nang kada mau bemaulitan, nang anti dengan istilahnya sembahyang hajat, nang anti malam nisfu Sa'ban. Nah ini karena minggu akan datang kita jangan terpengaruh nang itu, jangan terpengaruh nang itu. Gawi aja itu dilakukan oleh guru kita, yakin guru kita orang soleh dan yakin guru kita itu kada orang nang istilahnya sasat di dalam agama. Itu Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin rasulillah ajma'in. Allahumma zidna ilma wa la tanqusna, rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi tamim bil khair. Allahumma astur uyubana wa uyuba muallimina wa la tadhhab barakati ulumihim anna. Rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi tamim bil khair. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Mohon maaf, minta ridho belah berataan. Allahumma salli alaihi